Оччо кэлиҥҥини санаабытым. Онто чолбон үөскүүр. Онтон дьэ ити быраат аны Гришэни наар ити үөрэнээччи буоллун дии. Далырга эн дойдугар илдьэ барабын буолла. Бас гитариһын, ону оскуола оҕотун. Ону киһибэр этэбин, маҥан ырбаахы кэтэр үһүбүт, ахан эттэ диибин. Киһим хара баала таҕыстылар. Оҕотох киһи киһи. Үс сылын ыллыбыт. Ансамблга урупорга гитарабытын холбуга урупорга да остуолба хаҥарар урупорга гитара холбоо. Маннык үчүгэй кэмнэр этэ. Аҕуон ыстыллар. Оннук Кэнтик бөлөх Саха сиригэр рок-музыка Саха сиригэр аан бастаан үөскээбитигэр туоһу буолбут киһи буолар Бастакынан музыканнартан кырдьык, ол кырдьык. Буоста барда перевозка. Сэбиэскэй перевозка. Зирканы маннык Ону оонньуурга түгэн батык умуйабын холбоххо. Ону батты Илиинэ баттыы. Илиинэ баттыы. Дьолго улахан прогресс хайдыы да Yani икки икки браваны икки дарды усток. Биир телефону берер биир Хаска. Сонно барабаршы барабаршы курта конёрду. Эмиэ кэсэ Тумус Михайловны Михаил Сусоевы гитара үөрэтэргэр маннык гитара тутургур абаарыйа дьөрүһү тарба ону хабынан баайан биэрүү хааска. Бара да оннук иҥин кахалхаттан аа. Билбэһэттэлээх ол, эбиэт ол да, таансыны оҥорор бэйэтэ. Просто маннык гитаранан олорон түһэрэн баран биэрэллэр үһү Просто дьон үҥкүүлэтэ. Кэнтик бөлөх дьиибэ да дьиибэ ырыалара кырдьык айан хаалла. Ити барыта сириэбирдэр ити билигин барыта онно айыллыбыт ырыалар. Тумус Мэхээлэ Һааска. Өптөбү биһиги Виталий Балаһаптыын айар куттаах дьоннор бу 65 сааспытыгар айар аартыкпыт алтыһан бу дьоммутугар-сэргэбитигэр Кэл саас кэллэ дэһэллэр диэн ааттаан айар концертаах кэлэммит төннөн эрэбит. Горнай Мытааҕынан, Бүлүү Халбаакытынан уонна бу дойдубутугар сылдьан дуоһуйа астынан санаабытын ситэн төннөн иһэммит бу доҕор оҕо сааһым доҕоругар Чолбон бөлөх легендарный Чолбон бөлөх Салайааччыта. Салайааччыта бастакы рок-группа аҕата диэххэ наада. Чолбон Һааска кэлэн ыалдьыттаан дуоһуйа ынньанан сэһэргэһэн ааһан эрэрбититтэн мин наһаа үөрэбин, астынабын. Дьол булла. Дьоллоох түгэн аа. Бу айах хонуктааҕыта Дьокуускай куоракка киирэн юбилейнай концердын оҥордо. Да? Чолбон бөлөх диэн. Сура, үһүөн 65 сааспыт быйыл. Кырдьык бу саха дорҕоонугар, төрүт дорҕоонугар да диэххэ дуу. Кыттыспыт дьоммут, онон була кылаах киллэрбит буоламмыт уонна дьэ бу дьиҥ дьиҥинэ хааса баар буолан биһи бу Үөһээ Бүлүүгэ кэлбиппит дьон уһуоҕар эттэххэ уонна ыра санаабыт диэн ити ааскалыын биһи кэпсэтээччибит. Үһүөн Байаанынан таххан Хыанаҕа Намҥа үһүө соһуччу туох да бэлэмэ суох оонньуохпут диэн. Үһүө майнистарбыт. Онно дьэ биһиги Бииктэрбитин ордуохтаах диибит араас оккуордарынан ырыалыахтаах диибит, ону күлсүү буолуохтаах диибит. Үчүгэй баайбата ити. Онно ити уот суох буолан уонна траар буолан кэнсиэр буолбата. Ол нөтче табаарыспыт кэлэммит. Дьоллоох киһи олтон бэйэгэр тиийэр буоллаа дии. Көстөн Дьоллоох түгэн, бу дьоллоох түгэн. Уонна бу хаһан да маннык буолбата. Олох диэн түгэн. Хаһан да хатыламмата. Сыл хонук хаан эрэ оҕо түбүт. Билигин холтон бэстээх Эһи тоҕустаах дьон, ол бити кыра да дьон көрсүбүт эбит. Дьоллоох дьоннор алтан бэстэргэ тиийэллэр. Биһиги уон сэттэ көрсүбүппүт. Биһиги Бастан үсүн бииртэн ноту уйар садыхатыр. Ким? Бу гитара оонньуур этим диирэ Бииктэр онон соһутта миигин. Ноту уйар садыхатыр. Ким? Хайди? Нота. Нота уйар этим да. Эс мен Эн жоппар туха мейке. Когда мы сюда нота стаматата. Астая көрүнэ хайгаа болашын. Ну вообще скажу реально. Эй хата никогда не было. Онду күндү ханды булаганда. Бу хандан янды күтөр хал. Дүмрү бениш салай. Я говорю, вот здесь, помало крамадан. Мейке дии. Крамада кутун ол, mesela кал. Онду Onu bir nota tıstanın oldu. Тугеттен. Nota tıstanın проблема тоска. Это ыры-ыры хуруйохуна. Bu barda бемор диесин барда билere takatım. Балар сүйді көрөмүтүм бу, ол иен этэ. Отки юрактак берем нәдим, үргө кабар бердик аттым. Жүрөк ас. Эн үргөттө келәне. Музыкальный грамотага үйрәпиттере булду. Ол оны кәлеме ике тадалар көдөрбүтүм булду булду. Знактар. Ура бу биһиги билигин намҥа олоробут. Бу намҥа